El mundo de Leo Vincible está repleto de criaturas inimaginables y aterradoras, y eso desde luego se traduce en que muchas de ellas emiten sonidos bastante inquietantes y dignos de una de las más terroríficas películas de horror. A continuación, te voy a mostrar algunos de estos, y te daré una breve explicación de los monstruos para dar un poco de contexto. Primeramente tenemos a Hazardous, una extraña entidad tóxica que siempre porta un traje de radiación. Se dice que alguna vez fue una persona que sufrió uno de los accidentes radioactivos más peligrosos. Luego, por supuesto, tenemos a Train Eater, un ser conocido por tomar diferentes formas para poder devorar a los humanos. Una de sus formas preferidas es la de un tren subterráneo, con la cual esperará a sus víctimas para hacer que ingresen en su interior. Chimney Head es una de las inspiraciones en Trevor Henderson más curiosas, ya que se trata de una variante del famoso cabeza de sirena. A esta variante se le puede ver de un tamaño aún más grande y expulsando gases que son peligrosos para el ser humano. En definitiva, una de sus versiones más intimidantes. Si vamos a hablar de variantes de Siren Head, también tenemos que añadir a Great Mother Megaphone. No estoy seguro a qué artista pertenece esta creación, pero es una de mis preferidas porque definitivamente es una entidad que impone respeto por su gran tamaño y manera de dirigir a todos los Siren Head. Una vez más tenemos una versión de Siren Head, se trata de Radionaut. El respeto que tiene Leo Vincible por Trevor Henderson lo ha llevado a crear sus propias versiones del monstruo y, en esta ocasión, Radionaut es un enorme ser que puede emitir diferentes frecuencias de sonido. Es sin duda alguna un sujeto intimidante cuando escuchamos los ruidos que provienen del ser. Mr. Pop.
Sogonimit es un enigma completo para mí. Debo admitir que me encanta su imagen. Podemos ver que se trata de un gigantesco perro negro con extremidades casi humanas. Su gran tamaño y delgadez lo hacen tener una apariencia fantasmagórica. Sus ladridos y gruñidos te helarán la sangre durante la noche. Muchas gracias por llegar hasta aquí. Si te gustó el video, no olvides dejarme un like y compartirlo con un amigo. El ganador del video anterior fue Pinina. Muchas gracias por encontrar a T-Birds y un gran saludo para ti. Recuerda que puedes tener tu saludo al final de mis videos haciéndote miembro del canal. Y un saludo para Weird Guys, para Paxi, para Rubén Ibarra, para Ángel DDC y para Megtap por todo el apoyo que dan al canal. Y sí, también puedes tener tu saludo encontrando a T-Birds, pero tienes que ser el primero. De cualquier forma, tienes dos muy buenas opciones para tener tu saludo al final de mis videos. Yo soy Cabu y me despido diciéndoles: no vayas a perder el último tren de la noche. Buenas noches.